Da ni'n byw mewn cyfnod andros o ansefydlog ar hyn o bryd hefo'r coronavirus yma yn effeithio'r fywydau pawb ohona ni. Felly o'n i'n meddwl bysa ni'n edrych ar un adnod o Salm 46. Salm sydd yn rhoi cysur i ni, oherwydd be mae'n sôn amdano fo di fod Duw gyda ni bob amser ym mhob amgylchiad a sefyllfa. Dim ond yr adnod gyntaf dwi am gyfeirio ati. Y Beibl.net ydy hwn. Mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae o bob amser yna i'n helpu pan mae trafferthion. A heddiw, yn y cyfnod yma, yn yr wythnosau nesaf, da ni'n sicr mewn trafferthion. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod Duw wedi yn creu ni. Ond nid yn unig i fod o wedi'n creu ni, ond fod o wedi yn creu ni iddo fo'i hun. A'r rhan sylfaenol o'n bywyd ni i fod ydy perthynas byw hefo Duw. Yn bod ni'n byw hefo Duw yn ffrind i ni o ddydd i ddydd. Os nad ys gynnon ni'r berthynas yna, mae yna rhywbeth sylfaenol ar goll yn bywyd ni. A nawn ni byth deimlo yn fodlon, nawn ni byth deimlo yn ddedwydd, nawn ni byth deimlo yn gyflawn, oherwydd heb Dduw fydda ni byth yn gyflawn. Ond mae Duw yn ei gariad wedi trefnu ffordd i greu y berthynas yma, a hynny yn arbennig drwy Iesu Grist. Ond dewch i ni ddod at yr adnod yna. Mae Duw gyda ni, mae o hefo ni, a mae o'n cadw ni yn saff ac yn rhoi nerth i ni. A dyna da ni angen heddiw de. Da ni angen teimlo yn saff a da ni angen teimlo nerth i ymdopi. Y cyfeithiad arall Cymraeg o'r adnod ydy mae Duw yn noddfa ac yn nerth i mi, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Di Duw rioed wedi dweud, gewch chi fywyd hawdd a bydd bywyd yn fel i gyd a fydd na ddim trafferthion o gwbl yn digwydd i chi. Ond be mae Duw yn dweud ydy, dwi hefo chi drwy bob dim. Pan mae bywyd yn hawdd, dwi yna. Pan mae bywyd yn anodd a pan mae trafferthion yn dod a pryderon a salwch yn dod, dwi hefo chi yn cyd gerdded. Felly mae ffydd yn yw yn rhoi craig o dan yn traed ni, da ni'n gallu trystio bob amser. Pan mae pethau eraill yn siomi ni, pan mae'r byd yn mynd i ben iddo, pan mae coronavirus yn cau amdana ni, mae gennym ni'r graig o dana ni, sef Duw ei hun. Dwch ni gael gweddi fach. Arglwydd, da ni diolch i ti am dy gariad yn Iesu Grist, ac am y ffordd mae o'n creu perthynas rhyngon ni. Helpa ni fod hefo ffydd yno ti. Da ni gweddio erbyn yr hen haint yma, y coronavirus. Da ni gweddio dros yn teuluoedd a'r rhai bregus, a dros bawb sydd yn gweithio yn yr NHS. Yn enw Iesu Grist. Amen.